Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Prisky Nurbani Alifah, NIM 290 dari 4D Keperawatan S1. Di sini saya akan melakukan tindakan latihan napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk satu, membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret. Yang kedua, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan laborat. Yang ketiga, untuk mengurangi sesak napas dari akumulasi sekret. Selanjutnya ada prosedur, yaitu ada 4. Yang pertama, tahap prainteraksi, yang kedua tahap orientasi, yang ketiga tahap kerja, dan keempat terminasi. Saya sudah memverifikasi data atas nama Tuan Haryo yang berumur 22 tahun. Saya sudah mencuci tangan, saya sudah menyiapkan alat berupa gelas yang berisi air hangat, handscoot, handuk sebagai perlak, dan pot sputum. Saya sudah mendekatkan alat ke pasien dan siap bertemu pasien. Assalamualaikum Mas, selamat pagi. Waalaikumsalam, pagi juga Sus. Apakah benar ini dengan Mas Haryo? Iya, saya Haryo. Perkenalkan, saya perawat Rizky yang bertugas dari pukul 7 sampai 2 siang. Di sini saya akan melakukan tindakan napas dalam dan batuk efektif yang bertujuan untuk membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret. Iya. Yang kedua, untuk mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik laborat. Yang ketiga, untuk mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Prosedurnya nanti saya akan menginstruksikan Mas untuk napas dalam dari hidung, kemudian ditahan selama 3 hitungan, kemudian dikeluarkan melalui mulut seperti meniup. Iya. Dilakukan sebanyak 3 kali. Kemudian yang ketiga, nanti Mas batukan. Saya akan menampungnya dengan pot sputum. Saya membutuhkan waktu sekitar 10-15 menit. Apakah Mas bersedia? Iya, saya bersedia. Sebenarnya ada yang ditanyakan dulu Mas? Juga ada. Baik, jika tidak ada yang ditanyakan, saya akan menutup tirai untuk menjaga privasi Mas terlebih dahulu. Iya. Langkah yang pertama yaitu memberi minum pasien. Ini Mas, minum dulu. Oh iya. Selanjutnya yang kedua, meminta pasien untuk meletakkan satu tangan di dada dan satu tangan di perut. Mas bisa letakkan satu tangan kanan atau tangan kiri Mas di dada dan satu tangan di perut. Kayak gini ya Sus? Iya, seperti itu. Kemudian nanti Mas ikuti instruksi saya ya. Oke. Menginstruksikan pasien untuk melakukan napas dari hidung, kemudian ditahan selama 3 hitungan dan dikeluarkan melalui mulut sebanyak 3 kali. Mas ikuti instruksi saya ya. Iya. Tarik napas, tahan 1, 2, 3, keluarkan. Tarik napas, 1, 2, 3, keluarkan. Tarik napas, 1, 2, 3, keluarkan. Bagaimana Mas? Tadi merasakan perutnya mengembang dan mengembis? Iya, saya merasakan. Baik. Kemudian meletakkan perlak atau handuk di atas dada pasien. Permisi Mas. Oh, iya. Selanjutnya menginstruksikan pasien untuk melakukan napas 2 kali. Kemudian yang ketiga, inspirasi, tahan napas, dan batukan dengan kuat. Mas, nanti Mas melakukan napas kayak tadi sebanyak 2 kali. Kemudian yang ketiga Mas langsung batukan, nanti saya menempuhnya dengan pot sputum. Siap ya. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, keluarkan. Tarik napas, batukan. Sudah selesai ya Mas, bagaimana perasaannya? Iya, perasaan saya jadi lebih enak ya. Ada yang ingin ditanyakan Mas? Nggak ada kayaknya Sus. Baik, jika tidak ada yang ditanyakan, Mas jika membutuhkan saya, nanti Mas bisa panggil saya di ruang perawat. Saya permisi dulu ya Mas. Oke, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Selanjutnya, pendokumentasian dari melatih napas dalam dan batuk efektif didapatkan hasil warna sputum yaitu kehijauan, konsistensinya kental, dan respon pasien sangat kooperatif. Tanda tangan nama perawat. Sekian dari saya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.